Moyende, omogambi bwe sub-location ya Sirate, Kitutu North Location, eward ya Magombo, ensemo y'ebunge ya Kitutu Masabe, County ya Nyamira, nigo rero arae esegi y'okonyaba amarwa atancheri gose echang'a ase ebinyoro biria akogamba. Kagokwana nabariki amang'ana korwa ase ensemo eyio, nigo atebire esegi eyio onyare gakoyebwa are goetera buna goetera buna gesaswa ase obogambi abange amarwa gose abaengi amarwa bachakire gokeana. Ase ensemo yende nigo agosire abanyakenyoro Babe motwe naboigo bagenderere komobwatesia ase esegi eyio buna omoseke oito Vincent Monda agotomanyia ase oboime. Nekenyoro ki'ensoko emambia ye rituko ria rero tokonyorana nabobisa aba ba nyomba kumi amo nomogambi bw'ensemo eye ya Sirate Patrick Omari, abwo batarire korwa chinsa kianda chiria mambia ase esegi y'okorwania amarwa atancheiri ase chinka chi'ekenyoro kia Gucha amo na Mokomoni. Rituko ria rero etwaboka saa tisa, twaminyoka, nagotebia ng'a omonto abanto babere mbare bare igaa ekenyoro kia kia gucha, na oyomo naro aaria ekenyoro kia bwamboto. Twansera bwamboto, twaeta omochie oyio, twanyora amaru tabwati. Twamanya korwa oo twacha ase ekenyoro eke kia Chagucha, twanyora ng'a oyomo tabwati oyio bwanchire gokora ki? Gotiga. Korwa ase abanto batano na batato barenge abainki ebiata chinsemo echi, nigo enamba eyio yarorekanire gokea, egento boigo abobisa aba ba nyomba kumi bagoteba, Mbachie kobeka omokia erio koenekia amarwa aya asirire. Ekenyoro eke kebwate amarwa aya ekere eke kiagucha, nakio eke abanto bare babere, na ekende nkere kia mokomoni kebwate omonto oyomo, na kinyamwara aria naro ororo oyomo. ekenyoro kia kinyamwa kia mwaboto. Amarwa aya ntoyatageti ase ekenyoro giaito, ekiagera airaneirie amagenderero magega, airaneirie chisemi magega, naende aretire obotantanu mpaka abana ekero kende naro bakonywa bachia gosamba chisukuru. Ebinto ebi ntokobitaka, igo tore magega ya omogambi, tobwateti omogambi erinde akore amang'ana aya ya illicit brews. Igo ntotagete tobwatisie omogambi, ntori korara, Nigo togotara botuko na mogaso koyarigia egere torore ng'a amarwa aya akeire korwa ekenyoro eke. Goetera omokia omonene ababisa aba ba nyomba kumi babegete, nigo naende bakoira egetambokero na korosia chibarasa kera chingaki, buna enchera eyemo y'okobainyoria abanainchi buna amarwa aya atancheiri nigo agosiria amagenderero naboigo gosaria obogima bw'abasae. Twabeire tokorosia chibarasa ororo ase ogokwanera mono igoro y'amarwa. Egekoera ekenyoro eke abasae bare ororo Abange banyare koba bako bakonywa amaru mono ase enchera ende batari gokora kende gionsi. Bamentire go koiba chingoko chigo bakoiba chingoko ase eng'encho y'amaru aya, nigo bagenderete koiba nonye na amatoke emegondo ase eng'encho y'amaru aya, nabo emechando na emenge yarorekanire abasae batari chinguru ororo. Ase ogokora emeremo ende yonsi bagwenerete koba bakwenyorera. Amarwa aya ase eng'encho atochandire aitire mpaka abanto baminto basireire inse, bare gosupport chifamiri chiabo, bono tore na obororo sana. Ntotageti bande baenderere gochia konywa naende bakwe basirie obogima bwabo, abana bachandeke mbasoma. Bono igo totagete koyasiria. Lea Gichaba obeire gakonia amorwa ya Tancheiri, nigo abeire gakobekwa biara kera engaki, ase abeire kagosibwa ang'e egeka goetania omwaka oyomo. Omogambi oye Patrick nigo abeire gakomokwanera atige. Bono nigo agosegeta abaengi amorwa buna ebiasara ebi mbiri biya naende mbibwati baitende. Bono rende inche bono nagotebia naki biasara ebi mbibwati biamarwa ebi mbibwati besa, neri. Torerwanere enchera ende eng'ao. Eamate y'ensemo eye nigo bono yairire egetambokero na koboria abaengi amorwa buna chinchera chinde nchireo chi'okwenyorera ebisabu. Soka koa agakondo kao nyore mia mbiri, gora enyanya yao, gora rigena riao, gora esabuni, oche osoere nyomba. Na inche igo nkosaba, buna omogambi ominto achakire iga agosiria amaru iga, igo nkosaba tomoigwere aba bakoonia amaru, batige koonia amaru. Egento egetang'ani togende ekanisa, tosabe Nyasae. Goetera omokia oyo bwonsi korwa ase abanyakenyoro okobwatesia omogambi, nigo naende omogambi Patrick abasabire bagenderere komobwatesia ase esegi eye. Abanto baminto, tiang'ire ribaga eri, mbuya mono ekero mokobwatesia omogambi, igo mwakonyire eserekari yaino. Egekogera amarwa aya aretire amang'ana amange amabe. Abanto baminto banchire ng'a tiga tobwaterane amarwa asire, abana baito basome esukuru, banyore chisemi, egere mambia babe ebiongozi. Mogwancha boigo? Bono abanto baminto tiga mbatebi ng'a timoirana magega, enchera eye mwambwate siri, nonya ninche naigure naigure ng'a chinguru chiakora ki? Chiamenta. Bono tiga tobwaterane igo, tosirie amarwa, egere ekenyoro giaito kerabe. Mogwancha boigo? Vincent Monda, Ensoko TV.